Le Konsey de Minis finn aprouv bann atribision de sa komision de lanket la, mo bizin dir deza, bann atribision la, nou ankor pe pofinn sa bann atribision la. Me lanket, donk, li pou, dan le grann lign, lor seki mo pou dir la. Premierman, si Madam Pacquing inn viol la seksion 64 de la Konstitision, kan li finn institie enn swadizan komision danket. Dezieman, pou ki rezon lansien prezidan ek so biro napa finn konsilte kabine e ou biro Attorney General avan ki li pran sa desizion la. Trwazieman, si finn ena izirpasion ilegal de pouvwar. Katriemman, si finn ena la partisipasion de kelkonk konseye, legal ou ot, dan la desizion de lansien prezidan, e ki sannla finn partisip a la redaksion de bann atribision de sa swadizan komision danket la. E ki manier finn fer pou ki Sir Amit Bhoolan nome kom prezidan de sa komision danket la. E finalman, bann sirkonstans ki antour e ki ariv a la demision de Madam Pacquing kom prezidan e bann evennman ki finn ena lie sirtou ant le 6 ek le 17 mars, me pa limite a sa, mo le dir sirtou, e inklian osi si finn ena itilizasion inaproprie du biro du prezidan de la Repiblik. La komision danket pou osi get si finn ena violasion de seksion 64 du Banking Act e bann kestion ki lie a sa infraksion. Finalman, la komision pou bizin osi fer bann rekomandasion pou get nou bann lalwa egzistan. Par exanp, izirpasion de bann pouvwar piblik, eski lalwa la li sifizan kouma li ete? Si bizin amenn kek sanzman. La prosedir ki adopte, seksion 30 de la Konstitision, konsernan prezidan ou vis-prezidan, dan ka de bann akt ilego ou de movez kondwit, e fer bann rekomandasion aproprie. Dayer, mo'nn gagn enn let, enn let de denonsiasion ki fer enn seri de bann alegasion, seki mo trouve inn pran prinsipalman inpe tou sa bann alegasion ki'nn fer la. Donk, mwa, seki mo fer, mo refer sa let la toutswit a l'ICAC pou fer lanket. E parmi sa bann alegasion la, mo nek dir sertin kiksoz pou zot informasion. Pe koz lor, anfin, enn long let, me pe koz lor itilizasion platinum, kart platinum, par Madam Ameenah Gurib-Fakim, pe koz lor bann sirkonstans ki antour le lisans banker ou ot obteni par Misie Sobrinho. Pe koz osi lor, bon, fer bann alegasion, pe dir eski personalite inn resevwar faver parmi, pe koz vila oubien bann bien imobilie, pa zis isi, ou ayer, andeor Moris, pe koz lor loto, ena akizasion ki ena personalite benefisie de berline apartenan a Misie Sobrinho, et cetera, et cetera. Donk, tousala, mwa, mo refer a l'ICAC, l'ICAC fer so lanket. E dayer, mo invit tou sa bann dimoun, tou Morisien, ena bann eleman, zot kapav al depoze a l'ICAC e zot donn tou zot eleman ki zot ena. E sirtou, mo dir sa bann dimoun ki pe fer bann alegasion, parski mo panse bann dimoun ki fer bann alegasion, zot ena kiksoz, me vwala, zot al l'ICAC e zot al depoz tou zot bann prev.